Punten, paket. Abang kurir paket. Bukan, saya tukang santet. Coba santet saya atau saya laporkan ke Ferry Irwandi. Bang pasang balik bang, ntar kena community guideline. Kita masih kreator kecil, Bang. Tadi minta pembuktian. Pembuktiannya yang simpel-simpel aja. Oke, coba cek mulutnya. Emang ada... Kok aku disantet paracetamol sih? Kau pusing nggak? Enggak. Kok dibukul? Supaya kamu pusing, gak boleh lo mubazir obat-obatan. Aku butuh dokter. Oh, saya juga dokter kok. Dok, saya kesulitan mendengar. Ah, masa? Beneran, Dok. Nah, itu Ya maaf, saya kan cuma manusia. Karena manusia tempatnya salah dan lupa. Ya wajarlah manusia bukan nabi, Bos. Maaf saya tabuk karena wajar lah manusia bukan nabi.